M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachisanu pa 13 October 2023. Ndipo pamene Ambuye Yesu akufuna atilankhule ife, tatiyeni tidzifunseni kuti ndili okonzeka bwanji kumva zimene Ambuye Yesu akufuna ine ndizichita pa moyo wanga wa Chikhristu, komanso kutsatira zimene Ambuye Yesu lero andiuze m'mawu athu amuthenga wabwino komanso m'mawu athu oyamba. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Joel mutu 1 kuyambira ndime ya 13 kulekezera ndime ya 15, kukapitirizanso mutu 2 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 2. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Selenia Makaka kuchokera ku St. Pius Outstation, Kachilawose, Bowe Parish, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo uthenga wathu wabwino walero uchokera mu uthenga wa Luka mutu 11 kuyambira ndime ya 15 kulekezera ndime ya 26. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba a m'buku la mneneri Yoweli mutu 1 ndime 13 kulekeza 15, kudzambiranso mutu 2 ndime 1 kulekeza 2. Inu ansembe, valani ziguduli mudzigunde pa chifuwa chifukwa cha chisoni. Lirani inu otumikira kuguwa, tiyeni mufunde ziguduli usiku wonse, inu atumiki a Mulungu wanga. Pakuti chopereka cha chakudya ndi chakumwa sizidzaonekanso ku nyumba ya Mulungu wanu. Lamulani kuti anthu asale zakudya. Itanitsani msonkhano waulemu. Akulu ndi onse okhala m'dziko asonkhane ku nyumba ya chauta Mulungu wanu, ndipo iwo alire kwa Iye. Kalanga ine, tsiku loopsa layandikira, tsiku la chauta likubwera ndi chiwonongeko chochokera kwa mphambe. Lizani lipenga ku Ziyoni, fuwulani mochenjeza pa phiri langa loyera. Onse okhala m'dziko anjenjemere, pakuti tsiku la chauta likufika layandikira. Ndi tsiku la mdima ndi la chisoni, tsiku la mitambo ndi la mdima wandiweyani. Gulu la ankhondo amphamvu ochuluka langoti bii ngati mdima okuta mapiri. Gulu lotere silinaonekepo n'kale lonse, ngakhale kutsogolo kuno silidzaonekanso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Za Yesu ndi Belezebulu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina Yesu ankatulutsa mzimu oyipa oletsa munthu kulankhula. Mzimu ukatuluka, munthu amene anali wosalankhulayo adayamba kulankhula, mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo adazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyo amatulutsira mizimu yoyipazi nzochokera kwa Belezebulu, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo awo,
Motero adawauza kuti anthu a mu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo kutha kwake nkomweko, ndipo m'banja akayamba kukangana, banjalo limapasuka. Tsono ngati a mu ufumu wa Satana ayamba kuwukirana, Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji? Paja inu mukuti ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu. Ngati ineyo ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu, nanga ophunzira anu amayitulutsa ndi mphamvu zayani? N'chifukwa chake ophunzira anu omwewo ndi amene adzakuweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa namgonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo nkugawagawa katundu amene walandayo. Munthu osavomerezana ndi ine ndiye kuti ngotsutsana nane, ndipo osathandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ngomwaza. Mzimu oyipa ukatuluka mwa munthu umakayendayenda kumalo opanda madzi, kufunafuna malo opumulirako, ndipo ukapanda kuwapeza umati, ndibwerere ku nyumba kwanga komwe ndidatuluka kuja. Tsono ukafika umapeza nyumba muja muli mosesasesa ndi mokoza bwino. Pamenepo umakatenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa kuposa uwowo, kenaka yonseyo imalowa nkukhazikika momwemo. Choncho nkhalidwe otsiriza wa munthu uja umayipa koposa nkhalidwe wake poyamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akutulutsa mizimu yoyipa, makamaka mzimu uja olepheretsa munthu kulankhula. Koma akunena kuti mzimu olepheretsa munthu kulankhula akawutulutsa, munthu uja amayamba kulankhula. Zinthu zimene ife tingathe kuyembekezera kunena kuti kwa achibale komanso kwa anthu amene anali pamenepo zingathe kuwapatsa chimwemwe kwambiri. Komatu simene zinthu zikuchitikira ayi. Pamene anthu ena akuchiritsidwa, pamene anthu ena akumasulidwa, pamene anthu ena akuchotsedwa mizimu yoyipa yolepheretsa kulankhula, pamene anthu ena akubwera nkuwagwira Ambuye Yesu kuti alakwitsa, kunena kuti Ambuye Yesu amatulutsa mizimu yoyipa pogwiritsa ntchito mzimu woyipa uja otchedwa Belezebulu. Komatu lero Ambuye Yesu akutembenuza chikwangwani pofuna kuti nafenso tizindikire, nawonso azindikire, inunso muzindikire, nanenso ndizindikire kufoka kwanga ndisadaone mwina kuti anzanga ndofoka, ndisadaone mwina kuti anzanga ndolephera. Anthu awa akuona kuti Ambuye Yesu ndiolephera chifukwa chakuti akutulutsa mizimu yoyipa pogwiritsa ntchito mzimu woyipa. Lero Ambuye Yesu akuwafunsa kuti ngati ineyo ndimatulutsa mzimu woyipa ndi mphamvu za Belezebulu, nanga ophunzira anu amatulutsa ndi mphamvu zayani? Popeza ophunzira anu nawonso amatulutsa mizimu yoyipa. Chimene Ambuye Yesu akufuna kuwathandiza anthuwa kuti mwina zimene inu mukundinena nazo mwinatu zimachitika pakati panu, osati mwa ine ayi. Lero Ambuye Yesu is calling us to self-assessment and an introspective look. Lero Ambuye Yesu akufuna kuti ifenso tidziunike bwinobwino, nanunso mudziunike bwinobwino, kuti mwinatu pali zinthu zimene ndimaona ngati kuti amachita ndi awo, mwinatu pali zinthu zimene ndimaona ngati kuti amalakwitsa ndi awo, mwinatu pali zinthu zimene ndimaona ngati kuti awo sakhoza, koma mwinatu nanunso mumachita zinthu zomwezo ndipo amene malepherawo ndinuyo. Lero masiku ano timati tikamakhala timaona ngati kuti anzathu akulephera pa Chikhristu. Koma lero tisadaone kuti anzathu akulephera pa Chikhristu, nafenso ndife akhristu, ndipo Ambuye Yesu akutirana kuti taonani muone mmene inuyo mukukhalira pa Chikhristu chanu. Lerotu masiku ano timaona ngati kuti anzathu akulephera pa moyo wawo wabanja. Komatu lero Ambuye Yesu akutirana kunena kuti musadaone kunena kuti awo akulephera pa moyo wawo wabanja, nanunso muliso pa banja, taonani mwina mukulephera ndinuyo pa moyo wawo wabanja. Lero Ambuye Yesu chimene akufuna kunena kuti ife tisinkhesinkhe pa moyo wathu. Pamene tuganiza ngati kuti mwina anzathu akulephera, mwina olepherawo nkukhala ife.
lero Ambuye Yesu afuna atizindikiritse kuna kuti in today's world we should not reflect more about others, but we should reflect more about ourselves. Awatu anthu amene anali pafupi ndi Ambuye Yesu pamene Ambuye Yesu anali kuchiritsa amasinkhasinkha kwambiri za Ambuye Yesu malo mosinkhasinkha za iwo eni. Leronso mwina timasinkhasinkha kwambiri za anthu ena malo momasinkhasinkha za ife eni. Tasinkhani za moyo wanu. Bwanji ndisinkhesinkhe za moyo wanga, ndikatero mpamene ndidzayambe kukhala moyo wa Chikhristu uweniweni. Kenaka china chimene ife tikuphunzira muthenga wathu wabwino kunena kuti ife nthawi zonse we should always aim at having positive energies. Nthawi zonse tizisinkhasinkha zokhala ni mphamvu zoyenerera zimene zizitithandiza kuti tizilingalira zoyenerera zokhudza anthu ena. Nthawi zina zake anthu ife tili ni mphamvu inde, koma mphamvu zathu they are negative energies. Ni mphamvu zimene zili zolakwika, zimene ife timaononga nthawi yambiri ndiye zoganiza zolakwika za anthu ena mmene zikuonekera kwa Ambuye Yesuwa. Ambuye Yesutu achiritsa munthu, Ambuye Yesutu amuthandiza munthu kuti ayambe kulankhula, koma anthu tikuona kuti akukhazikika, akuononga mphamvu zawo pa zinthu zimene zili zosathandiza, akukhazikika on negative energies malo mokhazikika on positive energies. Malo moti anthu awadzinga akondwera kuna kuti wina mmodzi mwa ife wayamba kulankhula, mmodzi mwa ife wamasulidwa, iwo ono tsopano amba kusinkhasinkha kuti mphamvu zake amazitenga kuti. Leronso tunamvenso we should always learn from the success of others in order for us to be successful. Anthu awatu akulephera kuti aphunzire funso labwino limene Ambuye Yesu adakawayankha anthu awa lidalionena kuti Ambuye Yesu anthu amwatulutsa mizimu imene mawalepheretsa kuti adzilankhula, kodi mwatsatira njira iti? Ndiye kuti anthu adakapindula pakupambana kwa Ambuye Yesu. Koma anthu akulephera kupindula pakupambana kwa Ambuye Yesu because they have settled so much on negative energies. Let us learn from the success stories of others so that we should equally be successful. Lero masiku ano timaziona ati afatha akuti achita malalika bwino, amalalika ndi bwino koma uchidakwa. Banja lawo lijatu koma ndiye ndi banja lachitsanzo, ndi banja lachitsanzo koma sakhalana. Timabweretsa monkhani zina zimene zisakugwirizana ayi. Awasotu akubweretsa monkhani zina zimene sakugwirizana. Munthu wachiritsidwa basi. Kondwerani limodzi ndi Ambuye. Munthu ali pabanja basi. Mukondwere naye limodzi. Munthu ali ni mphatso basi. Mukondwere naye limodzi. We should not spend so much our energies on negative things. Kenaka china chimene ife tikuphunzira ndikunena kuti enatu sakukhulupirira. Chifukwa chonena kuti sakukhulupirira akubwera nkuwauza Ambuye Yesu kuna kuti tationetseni chizindikiro cha mphamvu zimene zimakutsogolerani kuti muzichita zimenezi. Ayiwala kunena kuti chizindikiro chachikulu chachitika kale pakati pawo. Lero masiku ano anthu timafuna zizindikiro zosiyanasiyana kuti tione kuti Mulungu ndi wamphamvu. Lero masiku ano anthu timafuna zizindikiro zosiyanasiyana kuti tione kuti Mulungu amatikonda. Lero masiku ano anthu timafuna zizindikiro zosiyanasiyana kuti tione kuti Mulungu ali ndi chifundo pa ife. Koma mwina zizindikiro zochitika kalekale. Anthu awafuna chizindikiro, akuyiwala chizindikiro chimene Ambuye Yesu aonetsa kale chomutulutsa munthuyu mizimu yoyipitsa yomulepheretsa kulankhula. Mphunzitsi wina amene adawauza ana ake pa subject cha history kuna kuti talembani the 7 wonders of the world. Ati mphunzitsiyu amayembekeza kuna kuti anawa alemba the 7 wonders of the world, azilemba the Great Wall of China ngati one of the 7 wonders of the world, azilemba the Taj Mahal of India, azilemba the Great Pyramids of Giza ndi zina zotero. Koma kunena kuti mwana wina malomo olemba zimenezi adalemba kunena kuti the very first 7 wonder of the world, then it's myself. Sindidzimvetsa ine kuna kuti ndimadzuka nkumayenda nkumadya nkumapuma chimene chinde chodabwitsa choyambirira. Akuti mphunzitsi amene adalephera kumuchonga komanso kumulakwitsa mwanayo. Ifo amadziwa kuna kuti mwanayo wakhoza, at the same time mwina sadalembe zimene iye amayembekeza. You might be the greatest wonder of the world. I might be the greatest wonder of the world. You might be the miracle of today. I might be the miracle that God has worked upon today. Koma mwina tiyambe zinthu kuziona ndi maso auzimu.
mukayamba kuziona zinthu zauzimu simudzafunsanso Ambuye kuti tationetseni mirakuli, tationetseni chizindikiro. Chifukwa chizindikiro chachikulu, chifukwa mirakuli yayikulu ndinu nomwe. Chifukwa chizindikiro chachikulu, chifukwa mirakuli yayikulu ndine ndemwe. Chifukwa zozizwitsa zazikulu zimene zikuchitika pakati pathu ngati menenso zidawachitikira anthu awa, koma adalephera kuti azione. Mwanji inu mwayambe mwaziona, mwanji nanenso ndiyambe ndaziona. Amen. Jingle